Helo. Shemai, Mr Roberts. Newyddion gwych. Rydyn ni wedi darganfod plentyn addas I chi. Mae ychydig yn hun nag oeddwn I wedi sôn. Mae'n 7 mlwydd oed, ac mae wedi cael ei symud o gwmpas dipyn. Efallai cymryd amser iddo ddod allan o'i gragen. Bydd yn rhaid I chi fod yn amyneddgar. Ond fe ddewch I ben. Ac fe wnawn ni eich cefnogi ym mhob ffordd bosib. Fe wnewch chi deulu gwych. Iawn, fe wnai popeth allai.